이거래 아이 뭐로 너가 슬로건인데 Mubarak long live! Mubarak long live! Mubarak long live! Anh em kéo nó khai nào người xin Bubagra long live, long live, long live. Waraja long live, long live, long live. Pramotha long live, long live, long live. WF long live, long live, long live. TF long live, long live, long live. Iprasaki, Bubagra ki, Iprasaki, Ipramotha ki. Okay. Sini Norokno jatono na hambai ini chung sini 11 Maharanipur ADC constituency wo sini honorable chairman sir titi ADC ni bo observer sini 11 Maharanipur ni bo phai joto bisini leader warriors of ekok samane yagulo sini borom ganang takuk okra bo age sebok khai tongnai bo habaya kari phemani yagulo tabule hatai do phani bagai ti prasana phiok nai hinai tini borom ganang kumaria de borma sungbai no tongnai elakani joto lukurokno ti pramotha bai tonnani bagai gadalai samung tangrinani bagai bo nogo nogo thangai chungno chuba sinai hinai bubagrani bana rom phai sini chairman sarni yaktei sini yaktei bubagrani yak bubagrani mo thawa thangchao phainai hinai bo tini phaimani bagai bono chung khabai khubai lam sogoi nahar laika boni bagai ti prasa ayog lokthon bubagra ki ti pramotha ki niki sanda kaka ini je ana or je nahare je mo sari ki boni ko nahare ana je ang komani ang jotono no hambai rikha chini em komol sano bo hambai riwo chini chairman sabi ko da jogotishno bo hambai riwo kintu chini asol malik jeng asu boso sinia jeng one bukikha jeng jotomoi thungjaka kintu ta khono chini baksa sinia tong ko ha malik sabo jeng baksa sinia jo sino phaibikya ha malik kari gai jeng bor tongnai ba ong ha malik no sinia bagi jeng asu bosoni buki tonggo abo yote bo jeng buiba saruk jago tabo ha malik phaikya jeng sina nangnai bono jote kichu khainai bini je odino jeng abo maso lenai abo mani oi abono asungnar gai nongno ta tinino oroni je sobani samai tangai jate norok tebo kaham ko thana no naitho akong na angnar gai nong than jotono hamari ya pharai oron ani kok paikha khulumka maharaja ayu lothu ti pramotha ayu lothu